Үйэ саастаах ааҕар дьиэ Леонид Попов аатынан Сунтаардааҕы кииннэммит библиотечнай ситим. Сунтаарга бастакы волосной библиотека ааҕар балаҕан 1920 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр аһыллыбыта. Быйыл Сунтаар улууһун библиотеката 100 сылын бэлиэтиир. Урукку өттүгэр библиотека сүрүн соругунан дьону ааҕыыга көҕүлээһин, сырдыкка тардыы, билиини тарҕатыы буолара. Бу сыллар тухары библиотека улахан уларыйыыны көрүстэ. Билигин улуус библиотекатын көмөтүнэн дьон ханнык баҕарар кинигэни куйаар ситимин нөҥүө ааҕар кыахтанна. Билиҥҥи кэмҥэ библиотека дьону ааҕыыга көҕүлүүр эрэ буолбакка, саҥа технологиялары таба туһаныыга, дьон дьиэ кэргэнинэн, ыччат сөбүлээн мустар, кэпсэтэр, санаа атастаһар сиригэр кубулуйда. 100 саастаах Леонид Попов аатынан Сунтаардааҕы кииннэммит библиотека аанын сэгэтэн туох кэпсээннээх, ханнык үлэни кыайа-хото туталларын билсиэххэ эрэ. Быйыл Леонид Попов аатынан киин библиотека 100 сыллаах үбүлүөйбүтүн үөрэ-көтө ылаары сылдьабыт. Мин бэйэм бу библиотека үлэлээбитим уонтан тахса сыл буолла. Кыраайы үөрэтэр салаа отделыгар главный библиотекарынан үлэлиибин. Бэйэм үлэбин аһара диэн сөбүлүүбүн, таптыыбын. Уонна сылын ахсын биһиги 2 тыһыынчаттан тахса ааҕааччыны хабан, үөрэх, билии киэҥ эйгэтигэр эһигини кытта бииргэ хааман иһэбит сөп. Биһиги библиотекабыт Сунтаарбыт улууһун историятын сайдыытын туох баар кинигэҕэ, кумааҕыга тиһиллибит литератураны барытын биһиги манна хааччыйан олоробут. Онон күндү ааҕааччым, баһаалыста кэлэн биһиэхэ аах, кинигэтэ уларыс, билиигин хаҥат. Улуус үрдүнэн 22 библиотека үлэлиир. 2019 сыл түмүгүнэн библиотека өҥөтүнэн 71% нэһилиэнньэ хабылынна. Ааҕааччы ахсаана 16 309 киһи. Кинигэ, сурунаал, докумуон бэриллиитэ 305 784. Библиотекаҕа сылдьыы 154 490. Өйдөөн көрүҥ, ол аата сылга биир киһи библиотекаҕа тоҕуста сылдьар эбит. Бу көннөрү ыһыппаралар буолбатах. Күн аайы дьону кэрэҕэ, сырдыкка көҕүлээн сыралаах үлэ түмүгэ. Бэл диэтэр, биһиги библиотекарь кыргыттарбыт үөрэ-көтө ааҕааччылары көрсөллөрүттэн хоһоон, ырыа кытта айыллар. Оттон Сунтаар улууһугар үгэскэ кубулуйбут Библия сумерки диэн тэрээһин Библиотекарь кыргыттар кэлэ бара сүүрэни, кинигэни хасыһан ааҕааччыны үөрдэҕи, сааскы күннүү сылаастык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү, сааскы күннүү сылаастык тарҕатаҕыт кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Ааҕааччы араас, эдэр да, эмэн да, онуоха библиотека интэриэстэрин түмэр тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Ону кытта элбэх түмсүү ааҕар дьиэни аргыс оҥостор. Холобур, Уйбаан Рыскумов бүтүн Россиятааҕы көрбөттөр уопсастыбаларын Сунтаардааҕы салаатын бэрэссэдээтэлэ библиотеканы иккис дьиэтэ буолар. Библиотека биһиэхэ иккис дьиэбит курдук. Бу кинилэр биһиэхэ көрбөттөр уопсастыбаларыгар библиотека барытын бары тэрийэн ыытар уонна бу кинигэ ааҕар кинигэ ылан биэрэн туһалыыллар. Көмөлөрө улахан. Бу пандемия кэмигэр биһи мантан кинигэ ылан ааҕан абыранныбыт. Кинигэ киһи доҕоро хайдах мин илиибэр кэлэн ааҕарым бэйэтэ туспа онобуллаах. Билиҥҥи ааҕааччы ханнык кинигэни ордоруой диэн ыйытыктан саҕалаан суруттарыы, пуонданы хаҥатыы, картотекаҕа киллэрии, онтон да атын үлэни, комплектование уонна кинигэни ааҕааччыга оҥорон таһаарар салаа дьарыгырар. Хүрбэкки филиалын кинигэнэн хааччыйабыт. Уопсайынан Сунтаар улууһугар библиотекаларга барда 200 200 тыһыынча 400 кинигэ баар. Онтон былаана бу улуусный библиотекаҕа аҥардас улахан дьон өттүгэр былаана 44 тыһыынча, детскэй өттүгэр 25 тыһыынчаттан тахха. Биһиэхэ былаана бу били нормативынан правительство олохтообут нормативынан улуус кинигэ атыылаһарбытыгар уонна подпискабытыгар туох баар харчыбытын барытын көрөн олорор. Инньэ гынан буоллаана хааччыллыыбыт үчүгэй. Былырыын буоллаана 11 тыһыынчаттан тахха кинигэни киллэрбиппит. Быйыл буоллаана аҕыс тыһыынчаттан тахханы киллэрдибит. Онтука буоллаана ол үс тыһыынчабыт разницата диэн урут били национальная библиотеканан программа баар этэ. Бичиккэ таххар кинигэ, били плановай кинигэни букучча барыта библиотекаларга тиксэр курдук түҥэтэргэ диэн бесплатно. Быйыл буоллаана ону тохтоттулар. Инньэ гынаммыт буоллаана бичиктэн кинигэбитин бартын атыылаһан ылан олоробут. Уонна буоллаана оттон туохха биһиги буоллаана кинигэлэрбитин бастаан филиаллар маннык кинигэ наада биһиэхэ диэн этэллэр. Ону биһи сайтарга киирэммит көрөбүт издательстволар кэннэригэр. Уонна Мир знанияҕа буоллаҕына веб-коллекторга заказтыыбыт. Бу Мир знаний диэн веб-коллекторы 1995 сыллаахха бастакы президеммит Михаил Ефимович ыйааҕынан аспыттара. Били биһи уолбут тииспит куһаҕан ол иһин республика үрдүнэн кинигэни тарҕатар били веб-коллектор диэн. Саҥа киирбит кинигэлэри электроннай каталогка киллэрэрбитигэр биһи отучча поляны толоробут. Онно буоллаҕына кинигэбит автора кинигэбит аата, туох издательствота уонна аннотацията уонна онтон да атын информацията киирэр. Бу электроннай каталогу ааҕааччы эмиэ туһанар. Ол курдук кини холобура интэриэһиргээбит кинигэтин булан көрүөн сөп мантан уонна ханнык филиалга, ханнык библиотекаҕа бэриллибитин эмиэ көрөр. Так, мин ааҕааччыларга кинигэни бэлэмнээн биэрэбин, номердатылаан бэчээттэтилээн. Та, оны тэҥэ Хүрбэки библиотекаҕа мөлүйүөн төһүү суммалаах журнал уонна хаһыат уруттарабыт. Улуус хаһыаттарын, сурунаалларын электроннай көрүҥэ киллэрэн бар дьон көрүүтүгэр саайт нөҥүө билиһиннэрии, библиографическай ыйынньыктары, бэлиэ күннэри, кэрдиис кэмнэри таҥан, кинигэ оҥорон таһаарыы улууспут биир улахан үлэтэ. Бу үлэ туһунан хас да ыйынньык, кинигэлэр ааптардара Лидия Чирикова. 2001 сылтан Сунтаар улууһун архивын үлэһитэ Аркадий Егорович Яковлевтыын Сунтаар улууһун халандаарын оҥорон оҥорон бэчээккэ хаһыакка таһаарабыт уонна брошюранан эмиэ туспа бэчээттиибит. Оттон ити ыстатыйалара буоллаана Национальная библиотека сайтыгар электроннай каталогы оҥорорбутугар Саха сирэ своднай базаҕа Хунтаар хонуннара хаһыаты киллэрэ олоробут. Ото барыта 4 тыһыынчаттан тахса запись оҥоһулунна. Уонна ото бу мантан биһиги эмиэ рекомендательный спиһэ ким ааҕааччы ылыан баҕардаҕына бэйэтин туһунан холобур айар дьоҕурдааҕын дьоннор кэлэннэр көрдөөтөхтөрүнэ биһиги оннук эмиэ испииһэк курдуктары эмиэ оҥорон биэрэбит. Уонна буллаан ото бу туоҕунан ыйынньыктары оҥоробут. Ото 2007 сылга хаамай улахан ыйынньыкпыт Сунтарский улус печати диэн буолар. Уонна 2010 сыл 14 сылга культура земли Олонхо в лицах и фактах диэн. Онда то бүтэһик бу 2019 сылга саха народной поэта Леонид Андреевич Попов бу төрөөбүтэ сүүс сылыгар аналлаах бу ыйынньык оҥорон таһаарбыппыт ото ыйынньык ыйынньыкпыт уратыта диэн буоллаана бу манна биһиги куйаар куйаар код оҥорбуппут ону буолла национальная библиотека электроннай библиотекатын фондатыгар баар манна Леонид Попов кинигэлэрэ маны бу телефоҥҥунан даҕаны ыйан көрдөрдөххүнэ бу кинигэ бэйэтэ тахсан кэлэр онно манна хоһооннорун даҕаны оттон ити булан көрүөххэ сөп диэн. Биһи библиотекабыт Россиятааҕы, республикатааҕы, улуустааҕы граннарга кыттан хас да гран кыайыылаахтарынан ааттаналлар. Бу бырайыактары иилээн-саҕалаан тэрийээччи, олоххо киллэрээччи Надежда Кузьмина. Периодика Сунтарского улуса диэн проегы оҥорбуппут, онон кыайаммыт буола бу холобура бу көрөргүт курдук бу туох баар Хунтаар улууспут улууһун хаһыатын бартын дискаҕа түһэрбиппит. Бартын көрдөөн булан бу бастакы таххыбыт холобура бу урут улууспут хаһыата Сталин хола диэн этэ билигин Хунтаар хонуннара диэн дии. Ол курдук бу бартын диска мунньаммыт хас биирдии библиотекаҕа биһитэр диэппит. Онно ол ону кытта бу кыайыыга анааммыт бастакы үлэбит дьиҥэр бу этэ. Онтон Хунтаар улууһа уонна Сэһэн Тоҕой диэн хаһыаттар биһи атахха сылдьыбыттара. Олор эмиэ маннык эмиэ дискаҕа суруйбуппут. Алаһа сурунаалы эмиэ. Онтон бу тыа нэһилиэктэригэр баар библиотекалар эмиэ бэйэлэрэ проект суруйаннар эмиэ хастаан үбүлэммитэ хас да проект. Онтон бу кэнники проектарбытын этэр буоллахха 2016 сылга биһиги республика Ил Дархан тугун Ил Дархан конкурсугар кыттаммыт, ону кини тугун үөммүт бу кыраайы үөрэтээччилэр диэн Иван Кононович Данилов уруйааччы үс сылыгар түбэһиннэрэн биир улахан эмиэ проекпыт үлэҕэ киирэн үс маршрутунан ол. Сэрии кэннигэр оҕолор юные натуралисты диэн юннаттар диэн бабыт да килэр сылдьыбыт сирдэринэн сылдьан оскуола оҕолорун сырытыннаран проекпытын үс сиринэн маршрутунан ситиһиилээх түмүктээбиппит. Кэскиллээх үлээх проектарынан «Тропа юных краеведов», «Мобильная школа компьютерной грамотности граждан третьего возраста», «Сунтарский улус печати», «Культура земли Олонхо в лицах» библиографическай ыйынньыктар буолаллар. Бэчээттиргэ маннык сетка оҥорор сетка оҥорорго тиэкис суруйарга Холобурун бээһэ буолан флешканан үлэҕэ үөрэммиппит. Бүгүн диаграмма оҥорорго үөрэнэбит. Улуус үрдүнэн алта модельнай библиотека үлэлиир. Ол аата аныгы ирдэбилгэ дьиэ-уот, интернет, үлэ таһымын өттүнэн эппиэттэһэр тэрилтэ. Онтон биирдэстэрэ Уйбаан Нуолур аатынан Элгээйитээҕи библиотека. Билигин бу библиотека «Культура» национальный проект тосхолунан күрэскэ кыттарга бэлэмнэнэр. Ааспыт үйэттэн бэйэбит функциябытын сүтэрбэккэ, саҥа сонун проектарынан, программаларынан үлэлиибит уонна араас республиканскай проектарга кыттабыт. Олортон биир үйэлээх уонна инникилээх программаннан Оһуор культура киинин Петр Хрисанф Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын олохтоох дьаһалтаны кытта бииргэ түмсэн, төлө туппат төрүт барҕа баайбыт төрөөбүт сахабыт тыла диэн программа иһинэн биһиги ыччаттарбыт бары өттүнэн билиилээх, сайдыылаах буолалларыгар сыаллаах-соруктаах нэһилиэкпит духовнай лидердарын, нэһилиэкпит аатын ааттаппыт биллиилээх дьоннор олохторун кэпсиир, көрдөрөр спектакллары туруоран дьон-норуот көрөөччү кутун туттубут. Ол курдук Оһуор культура киинин режиссера, Саха Республикатын культуратын туйгуна Эльвира Николаева суруйуутунан, сценарийдарынан бу Элгээбит нэһилиэгэр олорон уонна нэһилиэкпит сайдыытыгар элбэҕи хаалларбыт суруйааччылар, биллиилээх дьоннор, ол курдук суруйааччы Иван Арбита туһунан ааттаах Арбыта, Иван Герасимович Уйбанов Уйбаан Нуолур айымньытынан учууталбар эппэтэх тылым, үлэ бастакы геройа Петр Хрисанфович туһунан аата алмааска спектакллар туруорулуннулар. Библиотека үлэһиттэрэ үксүлэрэ да ураты көрүүлээх, Сунтаар сайдыытыгар туһуламмыт элбэх үлэлээх дьоннор. Холобур, Кэмпэндээйитээҕи библиотека салайааччыта Татьяна Местникова кэнники сылларга архыып докумуоннарын кытта ыкса үлэлээн үлүгэрдээх, үйэлээх үлэни оҥордо. Хайа баҕарар библиотека үлэтин сүрүн хайысхатынан нэһилиэгин бэчээккэ киирбит летопиһин оҥоруу буолар. Биһи үлэлии киириэхпититтэн бу Кэпэндэ историятын хасыһан, бүгүҥҥү күҥҥэ 104 араас кинигэлэргэ, хаһыаттарга, архыып докумуоннарыгар, журналларга бэчээттэммити булан олоробут уонна онон указатель оҥордубут. Манна аан бастакыннан 1604 сыллааҕы Енисей казактарын ыраахтааҕыга суруйбут суруктара баар. Бу сурукка этиллэринэн Первушка Богданов диэн киһи Кэппэндээйи тууһун булан Дьокуускайга илдьибитин, Петр Бекетов Енисейскэйгэ илдьибитин туһунан суруллар. Уонна бу бу указательга бааллар холобурун бу Екатерина Вторая саҕана тахсыбыт туус туһунан устав манна Кэппэндээйи тууһугар 10 сылга төһө туус хостоммут дааннайдара бааллар, холобурун бу эмиэ туус хостооһунун летопиһигэр киирдэ. 2019 сыл түмүгүнэн республикаҕа сыл бастыҥ тэрилтэтинэн биһиги библиотекабыт ааттанна. Ону таһынан бастыҥ библиотекарь үрдүк аатын Күндэйэтээҕи кылаабынай библиотекарь Мария Андреева булла. Ааспыт сыл үлэм түмүгүнэн тыа библиотекаларын үлэһиттэриттэн бастыҥ үлэһит диэн буолбутум. Саха сирин култууратын уонна духовнай сайдыытын министиэристибэтиттэн бириэмийэлэммитим. Түгэнэн туһанаммын Сунтаардаах киинэммит библиотечнай ситим методическай холбоһугар уонна саламтатыгар махтанабын. Леонид Попов аатынан киинэммит библиотечнай ситиммит быйыл 100 сааһа туолбутунан күндү коллегаларбын итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Кырачаан ааҕааччылар интэриэстэрин тардар сыалтан оҕо библиотеката арааһы тобулар. Библиотека сыала-соруга үбүлүөйдээх суруйааччыларбытыгар анаан бэлиэ күннэргэ библиотечнай уроктары, бэсиэдэлэри, күрэхтэри уонна биктэриинэлэри тэрийэбит. Ол курдук библиотека иһинэн араас проекттардаахпыт. Ол курдук төрөөбүт сурук-бичик тылыгар анаан биһиги радионан диктант ыытааччыбыт. Оҕо көмүскэлин күнүгэр уонна билии күнүгэр анаан библиотека Пансантом диэн проектаахпыт. Аҕа дойду сэриитигэр бойдары чиэстээн биһиги Кыайыы поэзията диэн алтыс сылын үлэлиир проектардаахпыт. Уонна бу Сунтаар нэһилиэгин оскуола үөрэнээччилэрин кытары «Подари открытку ветерану» диэн эмиэ наһаа үчүгэй акция ыытыллааччы. Биһи библиотекабытыгар уопсайа фондабытыгар хүр балта тыһыынча кинигэлэрдээхпит уонна үс тыһыынчаттан тахса ааҕааччылардаахпыт. Оҕону кытта үлэҕэ туһуламмыт биир бастыҥ бырайыгынан кинигэ уонна куукула диэн устуудьуйа буолар. Ото бу кукольнай книга плюс кукла диэн проекпын бу саҕалаабытым 16 сыла буолбут эбит. Ол тухарытын элбэх остуоруйалар, отуччаттан тахса остуоруйалар турдулар. Оҕолор олус сэргииллэр. Отон көрө кэллэхтэринэ олус үөрэллэр, көтөллөр, харахтара чоҕулуйа түһэр, ол иһин отон уонна бу кинигэни кэпсиир, кинигэ ис хоһоонун кэпсиир диэммин тэрийбитим. 1972 сыллаахха төрүттэммит Ньургуһун литературнай түмсүү. Ону кытта нэһилиэктэринэн араас литературнай түмсүүлэр библиотека арахсыспат аргыстара буолаллар. Ол курдук кэнники сылларга айар, суруйар дьоҕурдаахтары түмэр сылтан Леонид Попов аатын үйэтитэр. Сунтаар миигин ыҥырар ырыа-хоһоон түһүлгэтэ үс сыл устата тэрилиннэ. Бу тэрээһин көмөтүнэн култуура салалтата бастыҥ айар-суруйар дьоҕурдаахтарга кинигэ таһааттаралларыгар грант олохтуура төһүү буолар. Ньургуһун түмсүү түмсүүгэ барыта уонча киһи айар-тутар дьон түмсэн үлэлэһиджэбит. Онтон бу библиотеканы кытта наһаа ыкса сибээстиибит. Уонна отон бу Ньургуһун түмсүү кэнники сылларга элбэх киһи кинигэтэ таҕыста, хомуурунньукка кытынныбыт, республикалар республикаҕа тахсар хомуурунньуктарга кытта биһиги чилиэннэрбит тахсан үөрүүбүт үрдүк. Ол иһин бу киин библиотеканы наһаа убаастыыбыт уонна эрэнэбит уонна 100 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Ньургуһун түмсүүнү кинилэр мэлдьи сырдыкка ырааска угуйа туруохтара диэн эрэнэбит уонна бииргэ үлэлэһиэхпит диэн баҕа санаабытын биллэрэбит. Библия ночь, Библия сумерки, тобул интеллектуальнай оонньуу, тэҥнээн курдук көр, доруобуйаланар хааччахтаах дьоҥҥо анал бырайыак, Билии, бип, лекторий, айар кут алгыстанар айана, литературнай маршрут, Соколовскай ааҕыылар, онтон да атын тэрээһиннэр библиотека олус элбэх киһини угуйаллар. Маннык үтүө тэрээһиннэр көмөлөрүнэн хас биирдии киһи элбэххэ, арааска уһуйуллан, киэҥник билэн тахсарын библиотека билии киэҥ аартыгын арыйыыта буолар. Библиотека сүүс сылыгар сөп түбэһиннэрэн мин докумуоннарым тэрилтэни кытта үлэлээн электроннай өҥөнү оҥорор сектор арылынна. Национальная библиотека уонна бу мои документы сөбүлэһиилэринэн биһи республика үрдүнэн библиотекаларга сектор электронных услуг аһылынна. Ол ол иһигэр биһи бастыгыннарынан буолан бу Хунтарга сектор электронных услуг диэн хос аһылынна. Онно биһи үс буоламмыт дьоҥҥо буллааны сүбэ-ама уонна то били ыйан кэрдэн күүс-көмө буолан специалист курдук консультант курдук сылдьабыт. Ото үөрэх буоллаана биэнэ дистанционно буолла. Оны ый кэриҥэ үөрэннибит. Уонна сертификат бүтэһигэр ыллыбыт диэх. Үбүлүөйдээх сылга республикатааҕы аһаҕас хоһоон күрэһэ тэриллэн, кыайыылаах Вячеслав Хон хоһоонугар уонна Анна Тотонова матыыбыгар өссө биир ааҕар дьиэ саҥа ырыа сүрэхтэннэ. Хоһооммун суруйарбар тоҕо эрэ кыракый сылдьан библиотекаҕа аан бастаан киирбиппин өйдөөн кэлбитим. Онно Ленин туһунан кинигэни уларсыбыппар библиотекарь аахтаран көрбүтэ. Симбирскэй диэн куорат аатын Сибиирскэй диэбиппэр тута бааччы көннөрөн биэрбитин чуолкайдык өйдүүбүн. Кэлин биллэхпинэ, библиотека үлэтэ бэрт элбэх өрүттээх эбит. Ол курдук чулуу дьон олоҕуттан саҕалаан дойду историятыгар, олох-дьаһах араас хайысхатыгар барытыгар дьон-сэргэ билиитин-көрүүтүн хаҥатарга библиотека үлэһиттэрэ сыралаһан туран үлэлииллэр. Ырыа ылланаары хоһуллар. Ол курдук, бу ырыа үйэлэргэ ыллана турдун диэн баҕа санаалаахпын. Кэлэр кэнчээри ыччат, библиотечнай ситим үлэһиттэрэ, улахан дьоннор, республика араас улуустарыгар бу ырыаны уостан түспэт ырыа гынан ыллыы сылдьалларыгар автор быһыытынан баҕарыам этэ. Дьиҥ таптал кэрэхсэл кылаатын. Библиотека сүүс сылыгар сүүс бастыҥ ааҕааччы бырайыак түмүктэннэ. Кинигэлэри кытта үйэлэр уҥуордаан быыстапка турда. Сунтарская волостная библиотека сто лет кинигэ тахсара күүтүллэр. Уонна бу үөрүүлээх күҥҥэ Сиэйэ уола ыалдьыттаан Леонид Попов Отуу уота ырыатын сүрэхтээтэ. Унтаар миигин ыҥырар диэн ырыаны ити урутуллаабытым дии. Онтон бэттэҕ олох үрөхпөр тута сылдьабын. Чахчы буоллааны үрдээх үчүгэй хоһоону суруйбут. Хоһоонньут быһыытынан, поэт быһыытынан народный буолара чахчы олох дьиҥ арылыччы көстөр уонна биһи бу эдэр ыччат үрдэҕин кининэн киэн туттабыт уонна киниэхэ үгүрүйэбит уонна бу сүүс сааһынан ааспыт сүүс сааһынаан уонна бу быйыл анаан-минээн ити дойдутугар бараммыт кини төрөөбүт алааһын өбүгэлэрин дойдутун тиийэн көрөн истэн Уһун Күөлгэ үрдээх үчүгэйдик эмиэ отуу уота диэн ырыабар мелодия кини хоһоонугар мелодиялаабытым ити бу бүгүн тахсар киэһэ ол онньугунан буоллаҕына ити кини тылларыгар кини хоһоонугар ити иккис ырыам буолар онон ити эмиэ үрдээх уолталаах ырыа көннөрү ырыа буолбатах то диэтэххэ уол киһи бу хахалыы итэҕэлгэ хахалыы тыыҥҥа тыаҕа улаатан кини бу дойдутугар кини уота түөт сиринэн дойдутун түөт өттүнэн кини уотун майарын туһунан ол аата ситэн-хотон дьэ бу киһи буолан дьэ бу сылдьарын туһунан сүрдээх үчүгэй өйдөбүллээх ырыа. Ону бу ырыа бу тылларыгар буоллаҕына кини мин өйдөөбүппүнэн оннук, ылыммыппынан онно оннук матыып киирэн кэлбитин ити айбытым. Кииннэммит библиотека 2018 сыллаахха улуус депутаттарын Сэбиэтин быһаарыытынан Һунтаардар соҕотох норуоппут поэтин Леонид Попов аатын сүкпүтэ. Билигин библиотека сүрүн сыала инникигэ сайдыыта саҥа дьиэлэнии. Бу библиотекалар тустарынан туох да наһаа үчүгэйдик биһиэхэ Россия биллэр академик Дмитрий Лихачев этэн турар. Библиотекалар баалларын тухары цивилизация мэлдьи баар буолар диэн. Ол кудуотан туох баар былыргы түҥ былыргыттан кэлбит историческай кэрчиктэри биһи библиотека хараллан сылбыт дөкүмүөннэртэн билэбит. Ол курдук холобур былыргы ити глинянай хуруктартан, папируска хуруктартан барыта бу, бу күн бүгүҥҥэ тиийэн кэллилэр. Оттон ол иһин библиотека бу культура эйгэтигэр саамай улахан миэстэни ылар диэн саарбахтаабаппыт. Быйыл оттон бу Саха АССР тэриллибитэ сүүс сылын көрсөөрү биһиги кэлэр сылбытын 2021 сылы бу краеведческай библиография сылынан биллэрээри олоробут. Бу манна биһиги кэлэр сылга улахан событиялардаахпыт. Ол курдук бу Кириэстээххэ нэһилиэк тэриллибитэ 300 сыла, Элгээйигэ уонна Хороҕо нэһилиэктэр тэриллибитэ 250 сыллара. Бу манна бу библиотекалар бу нэһилиэк туһунан библиографическай указательга материалларын хомуйуохтаахтар уонна атын нэһилиэктэрбит эмиэ итиннэ үлэ ыыта олороллор. Чуолаан отут Кэппэндээйи нэһилиэгин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини бу үлэҕэ олох уруккаттан ылсан үлэлии сылдьар. Онон билигин ол ылбыт хомуйбут материаллара билигин уже бэйэтэ уже кинигэ буолан уонна араас хааннах материаллар буолан тахсарга уже бэлэмнэр. Баҕа санаабыт диэн кэлэр сылларга, инники кэккэ сылларга бу биһиги киин библиотекабыт саҥа дьиэҕэ киирэригэр баҕа санаалаахпыт, онон ыра санаабыт туолуо диэн эрэнэбит. Бары документацията барыта бэлэм. Онон биһиги улууспут халамтата чуолаан Анатолий Васильевичка махталбытын тиэрдэбит. Манна туох сүрдээн дьаныһан туран үлэ барбытыгар туох бар сметно-проектная документация барыта бэлэм. Онон төбилиин дьэ финансирование боппуруоһа быһаарылыннаҕына биһи хаҥа дьиэлэниэхпит диэн эрэнэбит. Ааҕар балаҕан, библиотека баарын тухары култуура тыыннаах. Кинигэ буолар саамай истиҥ доҕор, муударай сүбэһит уонна тулуурдаах учуутал. Бу күндү чөмчүүк сирдьиттэрэ эһиги буолаҕыт. Сүүс сыллаах юбилейгүтүнэн эҕэрдэ!